Ito Gilbert Kobi nigaira chinga kina kurigereria annemuno ase ebikore bibya nyaka bikone kiwasa abantu banyaka bagusira amagima chinjira cyo tutukanu abande babo babere bakwerusia amagima nabo nonyana boigo abange bagosira obugima bwabo ase tamanyiri gose nigo bayirusia amagima gose nigo obaitire Morikito Gilbert Kobi na mange Orugongo rwagusirwa wabeire rukwenekia ogusirwa kwa magima y'abantu ase misingi ao embare bagokwa ase mibasokano ase amaruire kolende bunagetembe nigo tokurigereria bari bakwerusia obugima bwabo okwerusia obugima nigo korengana nebikorwa bya bwango bibwato musingi bugotayigwana kurwa nyumba umumuroyo omu onywete kinywaji kupindukia akagenda roche ase mugonga na nontimba uchiwaka nabasirete wase bikoru byabeire asensemo ya bumachoge burabu umusingi okwereserwa nuria bugotatwara ukuyigwana nabo igo okungusana na agwechinywomo na kine matukabanga gatwararenga maybe nabwate na stress because aleko gendi pikipiki ase speed yere igoromono na amaru akonywa ase kiwango kire igoro igito guchikoteje abantu baito bamugonga nga ekenywachi tabatali itaonye togotiga pungusa na inde onye kubate stress tama gukwana naho yomino egere na limora turakonye muchandeye kunya gotonyora ase tauni itoga iga bonabona asege korweke umusawo yo osireti obugima bwaye ase ogwesungi ase wa yestima ni gokonyora batwarire umana na mwaye ase omunginoye atamete na kaimo kya getambuguru yo kwerusia obugima nyakoita no mubundu bwe chipigipigi rujuma mostara igora lakini rituko ya Jumapili ni gatoge yako ani gana monyore tanyweta marupa araraire para igoro bakabona nari nasinye tunga kumbe ngonywara maru okoranga ni gabwate birengererie binge sana chugo ari kurara para kunywa akanda mento iranora para okorwabo asensemo ya South Mugirango kubura kwa burendi kwa ireira abantu bande gusirwa amagimabo asugwitwa nabo igo gusambwa asokairu kubibago nabo igaba ibi akemambia nanyore report muberoro tokire ase kenyoro kya mugambi 2 ke report ase ekitengo gya okorobotuki baikire gaiga na enderende barigerere nganke kiagere tumubero yo gaikagaiga ine ninki getarakorwa gutanga ebikorwa bingabune biga byo kuboru ko bole nabo igo ogoitana ase chinka tumenyete atarengana ini unabona tuirane karo tukurigereria abantu bagweita abange babona abanyina abagaka nabagaka aba b'emyaka between 40 n'emyaka 60 bakwengenta sana nande ntumanyetire ndengekera umuntu ikire emyaka 40 na obugima bono bwachakire bona atakiri kwebanga byaso obugima ningo otarakora ensemo yaye eritonyore obotoereru nabo igo goteberania kuri burunge asogochokeania ebirengo byogoitana bonga muno boiga irege kobekenene ngiringa oboremereri bwakeire abantu tibabwatio oboremereri tokorokanga perseverance ese omagima yimu nabira makongo wanyore family mugaka nali no mungina na abana mbabwato kogani kwabo mungina nere nabwato kogani kwaye no mugaka nabwato kogani kwaye lakini amagani yonsi pi wanyora nk'abantu abambaikaranse tiamo asobwamo no kubwatana na gwetsinsagia atia oborendi nabo igo serikali ningi tutakeire gokora elio konyora murembe nabo igo kubwatana kwa abantu bonsi arange ebikore binge twararigereri twarorire byakorekanire igo konyora nga ababago korubutuki ubutuki bwabo ekero nkuburigereria saa zingine yani bako bokora igenjera ya keurauro ese kegusinga keurauro igoro mbali go bokora enjererie ebwenerete no gosemere kwa beiraro kuna okobao ko bwanchani ogochamo nabo igo bateberenia kore no bwasio kwaso kwenekia okobao ko botoereru ngokinie orogongo rwa gusi ngori boterege tembe kurwa sekenyoro kya getare ime ya mwachoge burabu e county ya Kisia Marietane Gilbert Kobi.